Nyoe ata geutanyoe. Sah woe geutanyoe. Ha? Ka nak peugah lé droeneuh nyan ata Sumut. Mangkang ka ilhak bruh droeneuh. Jadi lôn harab bak droeneuh nyan, Teungku Safrizal, nyan neupeutanggong jaweueb droeneuh nyan. Peue nyang ka neupeugah nyan. Ai droeneuh ka peujabat tinggi sabab. Memang ka hayeue droeneuh. Ha? Tapi seutahu ulôn, mantan Gubernur Aceh, Profesor Ibrahim Hasan, nyan ka geuusahakan lé gobnyan bahwa peuet boh pulo nyan woe u Aceh di bawah Kabupaten Singkil. Meunan, Teungku Safrizal. Jadi peue nyang droeneuh peugah nyan meunyoe jeuet neutarek balek. Nyang droeneuh peugah nyan neutarek balek, ha, bahwa nyang neupeugah nyan salah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe video nyoe lôn peugah khusus keu mantan PJ Gubernur Aceh, yaitu Saudara Safrizal. Jadi meunoe Teungku Safrizal, hai droeneuh seulaku PJ Gubernur Aceh, seubeutôi jih hana layak neupeugah haba meunan meunyoe droeneuh muphom seujarah. Meunyoe droeneuh memang beutôi-beutôi biek Aceh. Jadi hana wajar neupeugah haba meunan. Karena peue sabab, seutahu ulôn, watée thon 1902, watée nyan Gubernur Aceh bina darah lôn Profesor Ibrahim Hasan almarhum. Jadi Profesor Ibrahim Hasan selaku Gubernur Aceh watée nyan ka geusahkan bahwa peuet boh pulo nyan woe wilayah Aceh dan disaksikan oleh Gubernur Sumut watée nyan. Bina darah lôn Gubernur Sumut Ina Raja Siregar sa. Bina salah. Ha, sabab ilôn masyarakat biasa, jadi hana that muphom di seujarah meunan-meunan. Jadi bina salah lôn, gubernur watée nyan, Sumut, Raja Ina Siregar. Nyoe sang Raja Ina Siregar. 1902. Almarhum sampai 1903 gubernur. Jadi nyan ka sah. Pulo nyan milék geutanyoe. Kiban cara nak peugah droeneuh, nyan ka sah keu Sumut. Meunyoe lagée nyan haba kon hana muphom seujarah Aceh droeneuh. Berarti kon ureuëng Aceh droeneuh. Ha? Ilôn keucewa, terus terang peugah aju keucewa bahasa droeneuh lagée nyan. Seuharus jih droeneuh ureuëng Aceh neubela seubeutôi jih. Ya, walaupun kon ata nyan ata geutanyoe, harus nyoe. Nyoe ata geutanyoe. Sah woe geutanyoe. Ha? Ka nak peugah lé droeneuh nyan ata Sumut. Mangkang ka ilhak bruh droeneuh. Jadi lôn harab bak droeneuh nyan, Teungku Safrizal, nyan neupeutanggong jaweueb droeneuh nyan. Peue nyang ka neupeugah nyan. Neupeutanggong jaweueb. Jadi, noe kilée dari ulôn, apabila bahasa lôn nyoe na salah, lakée meu'ah, Teungku Safrizal. Ai droeneuh ka peujabat tinggi sabab. Memang ka hayeue droeneuh. Ha? Tapi seutahu ulôn, mantan Gubernur Aceh, Profesor Ibrahim Hasan, nyan ka geuusahakan lé gobnyan bahwa peuet boh pulo nyan woe u Aceh di bawah Kabupaten Singkil. Meunan, Teungku Safrizal. Jadi peue nyang droeneuh peugah nyan meunyoe jeuet neutarek balek. Nyang droeneuh peugah nyan neutarek balek, ha, bahwa nyang neupeugah nyan salah. Meunoe ilée dari ulôn, terima kasih. Apabila video ulôn nyoe beungéh neuh, lôn lakée meu'ah bak that. Assalamualaikum.